Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ «Сахалар сир тула» диэн рубрикабытыгар Евдокия Ли ыалдьыттыы кэллэ. Мин Еваны уруккуттан билэбин. Биһи былаана Владивостокка олорор кэммэр билсэ сылдьыбыппыт. Оччолорго Евдокия Хадарын Дуня диэхпин баҕарабын, эрэр Евдокия. Медицинскэй университекка үөрэнэ сылдьыбыта. Онно мин Высшая школа верных шагов диэн проекпар кытта сылдьыбыта. Ол кэннэ сибээспит кыратык ыраатан оччо билсиспэт кэмнэр буола сылдьыбыттара. Онтон дьэ Инстаграмҥа өйдөөн көрбүтүм, Евдокия олоҕо тосту уларыйбыт этэ, Южнай Кореяҕа олоро барбыт этэ. Дуня, бэйэҥ тускунан кэпсээн бараҥҥын Владивостоктан хайдах Кореяҕа тиийбиккин кэпсиэн да эмиэ. Сири дорооболорун, бары подписчиктара. Мин аатым Евдокия Ли, мин 31 саастаахпын, билигин Соҕуруу Кореяҕа олорбутум алтыс сыла буолла. Мин Кореяҕа хайдах кэлбитим диэ, мин 2017 сыллаахха Владивосток куоракка медицинскэй университеты бүтэрэн бараммын, салгыы ханна барарбын толкуйдаан, толкуйдаан бараммын Иркутскай куоракка салгыы үөрэнэ барбытым ээ. Салгыы медицинскэй университетка туттарсан үөрэнэ барбытым. Ол үөрэнэ сылдьарын хайдах эрэ үөрэхпин сөбүлээбэтэҕим. Атын направлениены талан бараммын сөбүлээбэтэҕим уонна үөрэхпин хаалларан бараммын сайын Кореяҕа кэлбитим, үлэлии кэлбитим. Үлэлии кэлэн бараммын, ол үөрэхпэр үөрэнэ киирэрбэр иккис высшее образование платное дии. Ол иһин дьонум харчы төлөөбүттэрэ, ол харчыбын төннөрүөм диэммин үлэлии кэлбитим. Назароватки. Уонна икки ый үлэлээн бараммын төттөрү дойдубар төннүбүтүм. Хэп ол кэлэн бараммын алҕас оҕонньорбун кытта билсиһэн кээспитим. Олох совершенно случайно олох ыал буолбаппыт дии киһи Кореяны оччо сэҥээрбэт да этим, ыал буолуохпун да баҕарбат этим. Оҕонньорбун көрсөн кээһэн бараммын ол 2019 сыллаахха билсиһэн бараммыт 2019 сылга уже хабайбалаан бараммын мин Кореяҕа көһөн кэлбитим уже. Ол 2019 сылтан уже Кореяҕа олоробун. Вот так. Ваа, наһаа би Владивостокка 2014 сыл диэкитэ. Ага, 14-15 сыл көрсүппүт буолуп иһиктэн, онтон ыла уже Наһаа крутой күндэ. Атын бэйэн төрөөбүт дойдуҥ ханнаный? Ханныгый? Мин бэйэм Бүлүү улууһуттан дьабын, Бүлүү улууһун Бүлүү куората. Ол Владивостокка үөрэнэ барыахпар Бүлүүгэ олорбутум, онтон уже көһөн барбытым. Атта тоҕо медицинскэй университеты талбыккыный? Онно туох специализация үөрэммиккин? Специализациям былаана туох диэн медико-профилактическое дело диэн факультет. Ол аата ону бүтэрбит оҕолор врач, эпидемиолог и гигиенист диэн буолбутум иһэ. Ити маннык народе СЭС диэн санэпидстанция үлэһиттэрэ. Эп ону бүтэрэн бараммын салгыы бактериология диэн талбытым. Опсынан бэйэм тинник лабораторияҕа гинаа сыһыннаах киһи этим, олох кырабыттан тинник вирусы, микробы, бактерии диэн интэриэстээх этим. Ол иһин ити санэпидстанция өттүгэр барбытым, эпидемиология. Онтон биһи үөрэхпитин бүтэрэрбит саҕана ол туохтар медика медпрофтар диэн һэ медпрофтар уже лаборатория хатаан үлэлээбэттэр диэн буолбуттара ол иһин эбии ону үөрэнэ барбытым. Онтон үөрэнэн иһээрин сөбүлээбэтэх. Хайдаара не то дии санаабытым уонна ол уже бырахпытым иккис үөрэхпин. Сөп. Аха, оттон кэргэҥҥин көрсөн бараҥҥын дойдугар төннөн бараҥҥын хайдах Кэргэммин көрсөн отношения на расстоянии владеют или алхаска төттөрөннөн кэлэн отношениялаламмыккыт? Онтон манна үлэлии дьаммын барарым хаҕана маннык эрдэттэн билсэн аҕалааппыт тиийдэ тиийээппин почти онно маннык дружили диэбит курдук доҕордоон аҕалаан баран уже барарым хаҕана встречайсканан аҕалааппыт онтон биир сыл маннык төттөрү-маары сылдьыбытым үс ый эрэ көҥүллэнэр дии манна россияннарга ону визам суох булан үс ый манна үс ый саха сиригэр үс ый манна үс ый саха сылдьан бараммыт виза жены оҥотторбуппут свадьбалааппыт уонна кээһэн кэлбитим. 2019 сыл декабрьгар уже ровно корона буолуо үс ыйынньина граница булынньалана киирбитим уонна бүттэ. Ваа, көрүй онно ити алта сыл тухары оччоҕуна мин билигин эйигин. блогкар көрдөхпүнэ, эн номнуо корейскайдыы саҥараҕын, корейскай аһы хөбүлүү-хөбүлүү сиигин, мин корейскай аһы олох хадара атыҥырыахча көрөбүн, уруккаттан отонно көрөр этим, аны эн ынырык дириҥник маннык интегрируйся гыммыккын диэн көрөбүн сөп. Оннооҕор оҕолоргун кытары корейскайдыы кэпсэтэҕин диэбит курдук. Мин хадара мин оҕобун кытары голландскайдыы кэпсэтэбин, маннык бэйэбин кытары тэҥнээн көрдөхпүнэ, оҕобун кытары голландскай настолько үөрэппиппин, что оҕобун кытары оннооҕор голландскайдыы кэпсэтэбин дуу диэбит курдук, хайда эрэ киирбэт өйбөр һэ. Онтон уна ол иһин эйиигин маннык ынырык дириҥник культураҕа киирбит киһи примерин курдук көрөбүн сөп. Ону эн хайдах онну ситистин уонна бэйэн бэйэн тохтоон игиний? Спасибо, Варя. Онтон культураҕа кыдьыктыы маннык дириҥник кирбит киһибин дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэр, бу Кореяҕа көһөн кэлиэхпитин биһиги буоллаҕына, соҕуруу кыракый куоракка олоробут ээ. Олох Южный Корея саамай соҕуруу өттүгэр. Ол бу куоракка көһүөхпүт иннинэ үс сыл островка олорбуппут. Вообще дэриэбинэҕэ ээ, Корея дэриэбинэтигэр. Онно свекрударбын кытта олорбутум үс сылы быһа. Ол иһин буолуо санаабар, Кырдьыкты корейскай культура дириҥник киирбит курдукпун. Тоҕо диэтэххэр, аан бастаан кэлиэхпиттэн кырдьаҕас дьоннору кытта кэпсэтэн, кырдьаҕас дьон уопутун ылынан, олох былыргы маннык традиционный тохторун барытын рецепторын көрөн, уклад жизни көрөн, холобура дэриэбинэҕэ олорор дьоннор үксэ бары кырдьаҕастар буолан эдэрдэр олох уох этилэр. Онон барытын маны көрө-истэ сылдьыбыт буолан, баҕар оннук көстөрө буолуо. Ото онно киирбитим да буолуо дириҥник һэ. А так тылы буллаҕына хочо үчүгэйдик билбэппин һэ. Тылы хочо үчүгэйдик билбэппин, тоҕо диэтэххэр маннык олорон үөрэппитим биир ырыйы үөрэппитим маннык учууталлаах олороммун үөрэтэн һэ. Атынын барытын маннык аудирование тугу истэрбинэн хаҥарабын диэбит курдук. Дьоннор хайдах хаҥаралларын истэн, маннык интонацияларын үтүктэн, короче, ити инник хаҥарабын, үтүктэн хаҥарабын. А то оннук оччоҕуна онно холоотоххуна инчэ кыратык үөрэппит буоллаххына хаҥарарын онно уверенно ынырык крутой дьон мин эйигин Оттон уровенем ал бастакы биир ый үөрэнэн бараммын бастакы уровень ылбытым первый гып диэн алта уровеннаах корейскай тылы. Ону бастакы уровень ылбытым биир биир үөрэтэн бараммын онтон атынын билигин хаһыс уровень буолбун билбэппин а так конечно не первый а потому что Олорбутум да ыраатта уонна ол кэпсэтэр да киһим иһин элбэх. Уонна то оҕолорум билигин үөрэтэн эрэллэр бэйэбин. Миигиттэн уже ааһа бараннар. Мин кинилэргэ туох баарын барытын биэрбиппин, уонна кинилэр миигин билигин ситэн бараннар. Кырдьык үөрэтиэх курдуктар. Да. А то дальше халҕыы үөрэтиэххин баҕараҕын дуо? Салгыы үөрэтиэм этэ. Олох олороммун үөрэтиэхпин наада. Тоҕо диэтэххэ иһин биир грамматика наада, иһин биир тулалыыр эйгэбин кытта туох баар боппуруоһа барыта баарса буллаам дии. Ол иһин маннык иһин биир дириҥник олорон үөрэтиэхпин наада. Экзамен туттараҕын дии. Онон бу в планах диэбит курдук. Ото билин оҕолорун кып-кырачааннар дии. Оҕолорун тустарынан кэссиэн да. Икки оҕолоохпун, улахан уолум, это улахан буолан барасан, быйыл биэс саһан туолар, Кванджун диэн ааттаах. Уонна кыыһым Сайона быйыл үс саһан туолар. Кыыһым садикка сылдьар, уолбут буллаҕына садигын сирэн миигин кытта дьиэтигэр олорор. Онон олоробут. Омук сиригэр баран оҕолонор диэн мин маннык героизм подвиг курдук сананыгын. Тойтоххана аттыгар бэйэн Эн кыраһыдьыбыт, эн кыраһыртаххына олорбут улахан дьоннор уохтар. Аны эн олоон тухары улааппыт дьоннорун эмиэ уохтар. Ол иһин хайда эрэ кутталаах баа курдук саныыбын. Эйиэхэ хайдах уопут этэй? Аты кырдьык бу оннук хэп, бу атын дойдуга төрүүр диэн улахан подвиг кырдьыктыы. Мин ити бу олоҕум Кореяҕа олорбут олоҕум кэрчигиттэн саамай ыарахан кэмим ити оҕолонор кэмим дии саныыбын. Беременность, роды уонна оҕолорум бастакы сыллара бу кырдьыктыы чугастыы холобур бэйэҥ ийэҥ, аҕаҥ, эдьиийиҥ, дьүөгэлэриҥ хуохпуохтарын наһаа ынырык ыарахан эбит ээ. Онон олох атын дойдуга маннык төрөөбөт возможность баар буоллаҕына кырдьыктыы бэйэҥ киркэ төрүүрүҥ ордук эбит дии саныыбын. Холобура мин наһаа ыарырҕаппытым уонна вот. Оттон аны хаатырын дьонун кэлиэхтэрин сөбүн даҕаны аны ковид этэ да? Аха, кэлиэхпит диэбиттэр ровно маннык төрүүрүм хаҕаны беременнэбин билэн бараннар как раз роды буолары кэлиэхпит, типа бары бииргэ төрүөхпүт, индиэн баһарсыппыт эрээри аха, сүрбэ хыл буолбут орону бастакы оҕобун төрүүбэр уже. Ковид иккис оҕобор даҕаны граница хабыллаах ол иһин кимнээхтаах кэлбэтэҕэ. Онон бээ бэйэм орунна корейскай врачтары кытта тэһэ хатыырбыт. Баарта атаабытым даҕаны иһин кириэрхим баайты. Өссө тыл, тыл сүгүн билбэккин, өссө медицина хайдаҕын сүгүн билбэккин. Аны бэйэн хаама бастакы опуккар оҕолонор опуккар сылдьаҕын, онно айыллан стресс. Аны хаатыр били маннык бэйэм медицина кытта иһин хибээстээх киһи буоламмын роды хайдах буолуохтааҕын өйдүүбүн, быраас хайдах гыныахтааҕын өйдүүбүн, ону ону кымматтар, ону хайда эрэ маннык кыыһырабын игин бириэминэ санаабар нервнэйдиибин мин буоллаҕа дии схваткалыын дьаммын тоҕо оннук гыммаккыт, тоҕо маннык гыммаккыт ону Кореяҕа оннук гынар көҥүллэммэт, быраас этэрин барытын истиэхтээххин, барытын гыныахтааххын, ону мин олох туар короче сумасшедшая россиянка диэбиттэрэ буолуо мин оннук хайаабытым олох. Аатын кинилэр эмиэ эйигин көрдөхтөрүнэ кореянка курдук аныыллар буолуо дии. Ну тоҕо атын баатык бэт туттары дииллэр буолуо. Айахпын арыйахпар ылы кореянкабын диэн аттынабын. Тоҕо хайын биир кыратык акценнаахпын, ким биир кыратык сыыһаан, аты кыратык сыыһаан арабын ардыгар. Онон а так тас көрүҥүнэн кореянка диэн бар. Да. Мин Кореяҕа быраадьыбытым. Аны ол Владивостоктан чугас баайда дии. Аны балтарааччы аны Сеулга бааргын диye курдук. Аны аннык отпускалы ырыттахпына миэхэ эмиэ таажа туора диэн кыдьаҕа сунар ханна ханна эрэ барабын диэн ыйыталлар быһалаах. Аны мин Хангук сарам ани диэни билэбин. Хангук сарам ани Бүттэ. Аны биир эмээхсин кыһырыахча буолбута, типа эдэр бай оҕо, эдэр оҕолор бэйэлэрин тылларын билбэттэр диэбит курдук бараалбыт. Тоҕо этэй? Корея чуп-чугас буолбутун да иһин культуралара олох атын дии. Тугун сүрүн атынын өйдөөн көрдүн? Онор элбэх буолуо эрээри атымыннык хаамай эйиэхэ дьайбыт. Миэхэ хаамай дьайбыт культурное различие туох буолуо? Иерархия буолуо һэ бу бастакы төбөбөр кэлбит маннык олох жесткая иерархия в обществе баар һэ Кореяҕа. Холобура, биһиэхэ эмиэ маннык кырдьаҕаһы убаастыахтааххын игин диэн баар диэхэ. Кореяҕа олох трижды усиленно диэбит курдук һэп олох начальниккар утары хаҥарыахтааххын холобура холобур мин свекордаахпын свекорум саастаах ону холобур свекорум төһө да сыыһа эппитин иһин мин киниэхэ утары бырааһыҥарар быраабым суох диэбит курдук маннык бэйэҕиттэн улахан киһини олох максимально элбэхтэ убаастыахтааххын Ону били кыра киһини таҕыстыахтааххын диэн буолбатах эрээри, бэйэҕиттэн үрдүк дуоһунастаах, бэйэҕиттэн улахан киһиэхэ маннык олох маннык ынырык ытыктабыл культурата баар. Ол буолуо бастакы. Уонна иккис культурное различие наһаа үлэһиттэр корейцтэр наһаа наһаа үлэһиттэр. Мин хаһан даҕаны бу уопсайынан Кореяҕа кэлиэхпэр диэри маннык элбэхтик үлэлиир дьоннору көрө илик этим. Маннык трудоголизм диэн хас биирдии киһиэхэ баар киһи барыта ынырык элбэхтик үлэлиир, туох даҕаны выходнойун суох үннэрээтэхтэринэ типа это норма диэбит курдук буолла. Work-life balance диэн көрүллүбүт аҕайта. Ол иһин, конечно, дойдулара Кореян түргэнник 30 сыл иһигэр ынырык түргэнник сайынна дии. Ону били типа американецтар спонсордаабыттар, ол иһин дииллэр. Ону на самом деле ис-иһиттэн көрдөххө бу дьоннор оруоллара ынырык улахан. Вклад людей тоҕо диэтэххэ наһаа элбэхтик үлэлииллэр. Уонна дойдуларын туһугар наһаа кыһаналлар. Наһаа үчүгэй патриоттар, һэ? Олох ынырык патриоттар. Холобура, маннык массыыналар эбэһээт Hyundai буолуохтаах телефоннара эбээт LG эбэтэр Samsung буолуохтаах. Пока iPhone тутаһардьаҕын что ли, американскай фирма да индия кырдыктар. Эн буллаҕына типа кореянка буолан бараҥҥын LG туттахтааххын, Samsung туттахтааххын инник баҕайылар. Бээлэрин дойдуларыгар олох маннык наһаа үчүгэйдик сыһыаннааллар, онно наһаа патриотизм сайдыбыт да. Вот. Уонна үһүс, наверное, туох өйдөөн көрүүм диэн олох темпата наһаа түргэн Кореяҕа. Наһаа түргэн уонна маннык этии бар палли-палли диэн быстро-быстро диэн һэ туу барын түптүк түргэн гыныахтааххын палли-палли палли-палли дии сылдьаллар киһи барыта Онон холобура ол иһин үчүгэйин холобура почтаҕын бүгүн заказтыгын тугура хасын сразу кэлээр сурук бүгүн ыытаҕын хасын сразу адресатка тиийэр хэп онтуката маннык олоххо туттарга наһаа удобный потому что тугу даҕаны ханнанаан кэтэспэххин уһуннук Туох даҕаны маннык подписание договоров иин эрэ уһун буолар, а так в основном олох маннык темпытын түргэн. Хэп Олар эрин эйигиттэн эми анны бюджет дииллэр. Ханнара үлэлии киирдин, ханнара хайаатын, пали-пали, пали-пали диэн дьалар барытын. Да. Мин оҕом эмэ түргэн түргэн оҕом хаама билэр тыла түргэнник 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 диэни билэр. Туох диэн? Оҕом билэр тылар түргэнник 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 диэни билэр. Мин оҕом Мама, наар түргэнник. Тоҥор гынна. Тоҥор гыннын да. Аа. Түргэнник кэстиэх хаччан. Пали-пали кэстиэх хаччан. Тохсер гыммытым. Ити мин хаамай дьиктирдигэн өйдөөн көрөрүм диэн ас хэп. Ити аска хантара бэйэн хөбүлүүгүн уруккаттан эбэтэр маннык тугу эрэ сөбүлээбэккин иһиэбитин холобура ти морепродукты ти туох этэй осьминогтар ти кальмардар аны аатар ыннырык аһыы буолуохтаах барыта уонна холобура ти свиные туох эрэ маннык части тела диэн Куриный лапки Итини киргэ хайдах үөрэммиккин яни үөрэммитин дуу или естественным образом бэйэтэ-бэйэтинэн шөйбаай минньигэс баай Аты Владивосток көрүнэ жарын Владивосток Кореяттан чугас турар диһэ. Онон били корейская кухня бэлбэх балар дии. Ону Владивостокку студияны жаны сиятачым ол хатан нечим буха. Тэр барыта аһыы баай, барыта куһаҕан баай. Пипим-пап инди дьасналлар аайы тоҕолорум. Студент одногруппниктарым. Ол вообще хэбилээччим суох. Онто Кореяҕа кэлэн бараммын барытын аадьу сиир буолан хаалбытым. Бэйэм маннык всеядный киһибин һэп уонна корейская кухня бээтин минньигэс баай. Ол иһин хайдаара маннык ол туһунан вообще проблема да. Оттон наһаа жестко аһыны иһэбэппин ээ, во-первых. Ити бультак соусы индиэннэрин хоччо туттубаппын ээ. Мин буллаҕына быдан маннык деревняҕа бастаан олорбут буоламмын быдан традиционный кухняны сиир этим ээ. Ол традиционный кухня наһаа аһыы буолбатах. Кимчи игин аһыы ээ, закуски игин. Ити билигин токпокки иин бар дии аһыы. Ити буллаҕына аныгы олоростор. Дьиҥэр ааһа, инник састахтар инник аһыыны бээлэр иһиэбэттэр. Кимчи маннык закуски гинэр аһыы буолар. Онно маннык аһыы мииннэрэ игин барыта маннык терпимай астратаалаах. Онон киһи буллаҕына традиционный кухняттан хаалаабыт буоллаҕына барытын аадьы сиэн саҕалыыр. Онто холобура билиҥҥэ диэри ити аппаһыыр оннор иин бааллар. Оннугу иин иһиэбэппин. Просто алан иһиэбэппин оннугу. Могу есть, но не хочу диэбит курдук. Вот. А так корейская кухня исиһигэр киирдэхэ бэйэтин аһа минньигэс, наһаа сбалансированнай, хас биирдии компонена барыта маннык бэйэ-бэйэтин кытта сочетайся гынар курдук оҥоһуллубут. Вот. Да, көрүй, оттон корейстар бээлэрэ өрдөр эдэр бай курдук ытылар дии. Сэнэн. Ол туох секреттаахтары кинилэр өйдөөн көрдүн дуу? Ити образ жизни көрдөхтөрүттэн олорбут олохторо дуу, астара дуу, муоралара дуу, тугуй алгынна да? Ити былааны тугун этэбин да, ити былааны образ жизни, Холобура, билигин среди молодежи элбэх баай киһи маннык холобура ожирениелаах, маннык выглядит молодо, потому что с операцией иһэ. Онтон саастаахтарын көрдөххө, саастаахтар бары маннык кыдьыктыы бэйэлэрин возрастарын эдэр көрүҥнээхтэр уонна маннык чэгиэн баҕайылар, чэпчэки баҕайы дьаллар һэп. Тоҕо диэтэххэр образ жизни олороннук. Наһаа элбэхтик хамсыыллар, постоянно үлэлии дьаллар, уонна астара сбалансированнай, уонна косметика, конечно, косметикалара чахчы үчүгэй. Да? Мин оҕонньорум, кэргэним эһээлээх этэ. Эһээтэ буллаҕына 99 саһа көрөлбүтэ. Ол оҕонньор буллаҕына олох өлүөр диэри, 97 саһагар диэри бэйэтэ маннык сиргэ олорор, остуолга олорон аһыыр этэ. Бэйэтэ полностью аһыыр, токкуйдуур, кэпсэтэр. Күн аайы холобур 2 километр хаамар, бэйэтэ эмиэ чэгиэн баай көрүҥнээх, олох маннык сэттэ уоннаах ыйын оҕонньор курдук этэ примерно. Хэп, олох маннык чэпчэки баҕайы сыдьааран күн сириттэн барбыта. Кини буллаҕына эмиэ маннык наар дьарыктанар, зарядкаланар, хамсанар, наар хамсыы сылдьар уонна астара буллаҕын чэпчэки үчүгэй баайаас. Барыта отмас. Отмас. Ото туох диэн истибитим аха хаһан эрэ секрет долголетия эти Китай, Корея, Япония диэки олор азиаттар эти ферментированные ферментация диэн истибитим. Ото ферментация, аха, ону буллаҕына кимчилара, ити закуска барыта ферментированный дии. Аха, А так оттон эдэрдэр эмиэ маннык, конечно, быдан эдэр курдук көрүҥнээхтэр хаддара эттим быһалаах эппилин аайы тоҕо диэтэххэр кыдьыктыы бары бэйэлэрин ынырыктык көрүнэллэр корейстэр уопсайынан. Дядя буоллун, тетя буоллун бары обязательно десятиступенчатый уход за кожей лица, постоянное посещение косметолога, эмиэ ынырыктык бэйэлэрин көрүнэллэр, дьарыктаналлар. Ити барыта маннык комплексно, биир тохтаан маннык ингредиент суох. Аа, дии. Кырдьык даҕаны. Интэриэһинэй эбит. Ото корейскай Ыныр элбэх вопрос таҕайыппын тахта. Уопсайынан Корея туох ти технологический центр, один из технологических центров мира, инновация бөҕөттө, криминал деген диэн маннык кыракый тим либо простой дьоҥҥо таһырдьа хаамар таххына сумкаҕын ууран ылбаттар диэбит курдук даже оннооҕо телефоҥҥун хааллардаххына хасыҥҥы күҥҥэр онно же булаҕын диэбит курдук Онно сыһытар Онтон өссө аны кинематограф билиҥҥи үйэҕэ ынырыктык хайынна уопсайынан ити корейские драмы группа кей-поптар кыргыттар Аатырын да билэппин үчүгэйдик. Эти БТС диэн уолаттар, онтон кыргыттар тохтор Blackpink. Blackpink во. Аха, кинилэр ити бар косметология, таҥас-сап, уопсайынан ынырык элбэх сферы сферы влияния диэбит. Сферы маннык производство уонна ынырык элбэх сиргэ бааллар корейцтар дии. Бээлэрэ холобура дойдуларын иһигэр бэйэлэрин патриотизмнарын көрдөрөн иһэллэр да барытыгар дойду иһигэр эмиэ. Ото бэйэлэрин аһаа, дойду иһигэр эмиэ итинник, дойду иһигэр эмиэ. Ото, конечно, ким даҕаны тоҕо американскай эрэ истэҕин иин диэн хайаабат, а так үксэ холобура аһаа, үксэ телевизорга эмиэ ити же драмалары көрдөрөллөр, ити же ырыалары холобура манна хайыыллар, ити Игра в кальмара таххыбыта холобура Кореяҕа эмиэ анонс бөҕө буолбута, ити маннык зарубеж эрэ маннык влияние реклама буолбакка дойду иһигэр эмиэ итинник. Ол, конечно, холобура, элбэх баҕайы тохтор бааллар компаниялар, холобура, косметические компании, которые работают только за границей диэннэр эмиэ бааллар. Холобура, ол косметика төһө да үчүгэйин иһин Корея иһигэр булбаккын, именно маннык зарубежка целевой аудиториялар зарубежные страны бар компаниялар эмиэ бааллар. А так үксэ барыта маннык дойду иһигэр эмиэ баар диник. Аа, не. BTS манна биһиэхэ популярна, биһиэхэ манна популярна, итинник же бары Blackpink концерга барыахпытын баҕарабыт, Онон Blackpink холобура Кореяҕа аҕыйах концерты биэрэр диэбит курдук чем по всему миру. Аа, вот, итини билиэхпин баҕарбытым. Итинник феномен иһигдьэ эмиэ баар да диэн дойду иһигэр эмиэ поддержка. Баар, баар, баар. Значит, Маладьыстар кэриэттэр. Ата ити өттүнэн наһаа маладьыстар. Мин хадара сөхпүтүм аҕай итини билэн барым. Ити Японияны кытта куһаҕан историялаахтар кореялар. Былыр японецтар корейцтар оккупациялаан олорбуттар, куһаҕаннык обращайся гыммыттар игин һэп. Ол иһин биир кэмҥэ 2002 диэн сылга буолуо олох против японской против Японии маннык улахан компания барбыта ону даже биһиэхэ ханна эрэ кып-кыракый деревняҕа маннык тохторойунан турбуттара постердар японский маҕаһыынтан тугу да тлаһаман корейский маҕаһыыннарга баран игин диэбит курдук до такой степени олох маннык хайыылар Ону мин көрөн бараммын наһаа соһуйбутум. Ээ, чэ, ол биһиэхэ олорор омехаттар оҕонньоттор японский манга тугу барыахтара игин диэбит курдук. Но иһин бир даже биһиэхэ ол древняҕа маннык пропаганда баар этэ холобура. Ээ, хас үдүөбээтин пропагандатын иһин бир дьаһадьар эбитте. Көрүй, отто Тохтоо, ити мин тылтан өссө маннык шокум хаала илик ааһа илик тохтоо. Тылы үөрэтите эн биир эрэ олорон ааты үөрэппитим диигин дии. Уонна билигин аудированиелааҥҥын араан кэпсэтэҕин, дьону кытары өйдөсөһөҕүн. Онтон холобура мин корейскай тыл хаста даҕаны үөрэтэ сатаабытым. Уже а то билигин эбэр туохта хаалбатах эрээри ол Владивостокка да сылдьан үөрэтэ сылдьыбытым кып-кыратык. Аны эти символлара иероглиф диэн аттаабаттар дии тоҕо эрэ буква диэн буква диэн аттылар. Эти буквалары олох хатыннар. атыннык суруллаллар. Ол иһин ынырык ыарахан маннык боростуой киһиэхэ өйүгэр ынырык бытааннык киирэр дии саныыбын мин. Аһаа, бытааннык мин төбөбөр эмиэ вообще аан бастаан вообще хатан киирбэт эһэ. Нааннаттык халар хомойор этим бастаан вообще акаарыбын иин дии санаабытым эһэ. Онтон буллаҕына маннык бэйэбин маннык токуйдаан көрбүтүм кырдьыктыы бу корейскэй буквалар маннык туох курдук иероглиф курдук суруллаллар диэһэ. Иероглиф курдук суруллаллар английскайдыы даҕаны холобура нууччалыы да букваҕа туохха да майгыннаабаттар тыллара олох атын, акценнара олох атын. Ол иһин бастаан киһи да өтүгэр кырдьыктыы олох киирбэт. Ол эрэн маннык үөрөт-түөрүк буллаххына маннык иһит да иһит ити тылга маннык киирэн истэххинэ уже бэйэтэ хайдаҕар уже өйдөнөн киирэн бар. Аан бастаан холобура дьон хаҥатын маннык хаҕылныһыы бүтэһигин өйдүүр этэ. Ону хата корейскай тылга маннык этиигэ аан бастаан маннык глагол бүтэһик турар уонна бастакы били туох туох дииллэрий Оһох тохтара Сказуемое. Сказуемое дииллэр. Сказуемое уонна бүтэһэр глагол. Ага. Короче, я пошел диир буоллахым я туора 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 пошел маннык бүтэһигэр турар. Ол иһин маннык хин өйдөнөр курдук этэ. Бастык аан бастаан Тыл хаҕылҥытын уонна бүтүүтүн өйдүүр өттүм, онтон маннык арыы элбээн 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 маннык сыала этиини өйдүүр буолбутум. Аа. Уонна маннык үөрэтэн истэххэ, корейскай тыл этиитин маннык структурата саха тылыгар кыратык майгыннаах курдук. Онон холобура, тугу эрэ этиэхпин баҕарар буоллахпына, мин маннык аан сахалыы токуйдуубун, маннык этиэхпин баҕарабын да, оннук этиэхпин баҕарабын диэн. Оттон маннык нууччалыы токуйдаама нууччалыы тылбаастаатаххына маннык тыл атын-атын буолар. Эп, онтон сахалыы токуйдаан баран корейскайдыы маннык тылбаастаатахха, иһин уже маннык майгынныыр буолар. Аа, дии. Төтөкүн хаха тылыгар эмиэ сказуемый бүтэһигэр турар дии. Аа, оннук. Дии. Тириһини баайбыт. Оҕо иититин туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Корейстар оҕолорун хайдах иитэллэр эбитий? Корейстар оҕолорун буллаҕына арыйытын иитэллэр ээ биһиттээҕэр кинилэр буллаҕына кыраларыттан Кореяҕа уопсайынан улахан баҕайы конкуренция баар ээ үөрэххэ киирэргэ оскуолаҕа гин ол иһин оҕолору буллаҕына билигин кыра эрдэхтэриттэн разы кружок элбэх баҕайы занятие Иин аныыллар. Уопсайынан итинник на развитие улахан упордаахтар что оннук оҕолор оскуолаҕа киирэллэригэр уже били маннык суруйар, ааҕар игинэр буолбакка өссө маннык элбэх билиилээх киирэллэр диир курдук. Кыраларыттан китэллэр уонна бу мин ата уолум даҕаны кыратык садикка сылдьыбыта, кыыһым даҕаны билигин садикка сылдьар, элбэх баайы дьарыктанар тохтордаахтар. уроктардаахтар. Онно холобур оҕом үс саһагар английскайы уже үөрэтэн хаҕалаабыта дии уолбут садигар. Неделяҕа биирдэ кэлэн английскайы үөрэтэрдилэр. Оннук курдук, онон кыраларыттан инник үөрэххэ, спортка сыһаран киирэн бараллар. Хорохтор олох ынырыктык хайылар, загружайдылар хэп. Олох хастаратын киһээҥҥэ диэри оҕо онно-манна кружоктарга занята сылдьар. Ото биһиги наһааны кумаппыт көннөрү пока садикка эрэ оҕолордуун эбиттэ. Оттон бэйэн хахалы кэпсээн дуу? Оҕолорбун кытта хахалы кэстэбин, аhaa төрүөхтэриттэн хахалы кэстэбин уонна иккиэннэрин хахалы үөрэтэбин. Уопсайынан мин хадаарыбынан бу корейскай маам буотах буоллаҕа десэбигэ. Саха мааматабын, ол иһин оҕолорбун сахалыы иитэбин. Иккиэннэрэ сахалыы билэллэр, сахалыы хаҥараллар. Уолбут көрөрүн буолуо дии инстаграммар уже маннык хахалыы иккис тылын курдук тылын курдук буолла иккис тыла тэҥҥэ хаҥарар. Дьиэбитигэр холобур аҕабыт суоҕуна үһүөн эрэ баарбытынан сахалыы эрэ кэпсэтэбит. Уонна конечно кыратык маннык корейскайдыы кэпсэтэн ылабыт да так үксэ аҕылыын бырыһына аахалыы кэпсэтэбит. Ата оҕолоргун кытары тугу эрэ специально гынаан или кэпсэтэн эрэ дуу? Уохтук да гыммаппын һэ. Көннөрү аан бастаан саҥарыахтарыттан хаҕылаан хахылыы кэпсэтэн киирэн барбыт. Ол иһин оннук уонна инде шутка техникалардаахпын эбит һэ. Техникалардаах эбит. Тоҕо диэтэххэ аан бастаан маннык оҕобун кыракый уолум кыра эрдэҕинэ хаҥаран хаҥа хаҥаран эрдэҕинэ сахалыы үөрэтэн киирэн барбытым һээп. Ону оҕонньорбутун ыйыппытым. Мин икки тылы билэбин үчүгэйдик, точнее үс тылы билэбин. Ханнык тылы хайдах үөрэтэбитий оҕобутун кыра эрдэҕиттэн түөрт тылынан хайдах буккуйан кээһиэхпит диэбитим һээп. Ол бириэминэ сылдьан хаҕалаан кэпсэтэн хаҕалаабыт ити туһунан. Ону оҕонньорум курдой баатык эппитэ. Кэриэскэби биһиги үөрэтиэхпит. Олох долгуйума, эн буллаҕына бэйэҥ икки тылгын эп диэбитэ. Оҕобут кыратыттан үс тылынан хаҥарар буоллун диэбитэ. Ону мин толкуйдаабытым аҕай. Уонна чэ нууччалыы сахалыы үөрэтиэм диэн анаабытым. Өссө кыратык английскайдыы билэбин эрээри аа ону холобура түөрт тыл наһаа элбэх диэн буолуо. Наһаа загружайдан кэһиэхпит диэн буолуо. Диэн буолбута ол иһин оннук. Онтон оҕобун төрөөбүтүм уонна арай маннык өйдөөн көрдөҕүм истэҕин аайы папабыт тылын үөрэппэт һэ. Ол кэбискэ диэхпит диэн диэн баран эбээлээх эһээтин кытта Сибииргэ олоробут. Маннык улахан икки этээстээх дьиэ олоруппут. Бастакы иккис этээскэ биһиги дьиэбит. Бастакы этээскэ себе курдуктарым дьиэлэрэ курдук маннык тус-туспа олорбуппут курдук һэ. Только бииргэ һэ. Иһин биир эбээлээх эһээтин күнээн көрөр. Онно арай оҕобун ким даҕаны үөрэппэт. Кэрэскилбиэ һэ. Ону оҕом хаҥаран киирэн барда биир сааһын икки ыйыттан уже хаҥаран киирэн барда. Ону мин Оттон миигин саха тылгын үөрэтээр диэбиттэрэ диэн бараммын сахалыы нууччалыы үөрэтэн киирэн бардым. Онон оҕом бастакы тыллара сахалыы этэ. Мама үүттэ биэр, уута кут игин диэн хаҥаран киирэн барбыта. Онтон арай папабыт дьиэтигэр кэллэҕин аайы оҕонньор э оҕом холодильникка кэлэн баран папа үүттэ кут игин диир буолан хаалбыта. Ол иһин чэкэбис эбит бу оҕонньорум үлэтиттэн сылтаан корейскай хатаан үөрэтимээри гынна диэн бараммын икки тылы бэйэм үөрэтэн киирэн барбытым. Оҕобор корейскайдыы уонна сахалыы Ону икки этээскэ олорор буоламмыт бастакы этээскэ түстүбүт даҕаны корейскайдыы, иккис этээскэ таҕыстыбыт бэйэбит дьиэбитигэр таҕыстыбыт сахалыы көстөр буолбуппут. Инньэ гынаммын оҕобун ол хаҕаны бэйэм куһаммат билэбин корейскайдыы. Ол эрээрин оҕобун наһаа үчүгэй корейскайдыы үөрэтэн кээстим хайдах эрэ. Кэрэскэдии үөрэттим, сахалыы үөрэттим. Онтон оҕом икки сааһын туолла, ону өйдөөн көрбүтүм буллаҕына, оҕом сахалыы өйдүүр, эрээри хаҥарбат эбит. Хаҥарара били кэл бар ылаҕалыы гынар диэбит курдук атаан маннык этиилэри сатаан оҥорбот. Ол гынама барытын өйдүүр. Хахалыы этэбин, хахалыы этэбин, Ону бу ким миэхэ кэриэскэдиэ эппиттиир. Эм ону арай биирдэ оннук ол хайдах гынабыный, хайдах гынабын аны хаатыр иккис оҕолоннум, оҕом иккис аһагар оруолун иккис оҕобун төрөөтүм. Ону оҕобун олох уйунумаары гынным дии санаатым. Саха тылын үөрэтиитин. Онно биирдэ Инстаграм листайбы ыһыттахпына ким Люда Skin Time билэрим бул Ирина Матвееваҕа подписанныйбын һэ. Онно арай Ирина Матвееваҕа ол хаҕан хаҥа подпискаланным. Ону киирэн көрбүтүм оҕону саха тылыгар иитиитэ, иитии диэн сторис таһаарбыт һэ. Онно буллаҕына хуруйбут уопсайынан бу язык среды диэн бар уонна эбии үөрэтэр тылым диэн бар. Холобур язык, язык среды саха иһигэр нуучча тыла булан хаалбыт эбит ээ оҕолорго. Ол иһин буллаҕына эбиһээтилинэ маннык туспа эйгэ баар буолуон наада диэбит этэ. Хахалыы хаҥарагытар хэп. Ол иһин ол оннук холобур этээстэринэн араартаабытым. Аллараа этээс корейскай, иккис этээс сахалыы. Аллараа таҕыс түстүбүт да корейскайдыы маннык автоматически эппэппин корейскайга көстүбүт иһин диэн хэп. Эмискэ хаҥаран киирэн барабын, үөһэ таҕыстыбыт эмискэ хахалыы хаҥаран киирэн барабын. Инник гынаммын тылбытын аҥаардаабыппыт, өссө бэйэм тылбын ыраастаабытым, тоҕо диэтэххэ бэйэм тылбар эмиэ буккуус буккуур бөҕө баар эбит һэ. Ити короче, вот игин диэн маннык эбии тыллар бөҕө бааллар. Ол курдук эмиэ корейскэй кыбытыктар бөҕө бааллар эбиттэр. Олорбун маннык хуох гынан бараммын маннык төһө кыалларын ыраастыы халыы аҥараатаабытым, аҥарар буолбутум. Уонна буоллаҕына Хаамай улахан минуһум диэн оҕобун тылбаастаан үөрэтэр эбиппин Холобура маннык чычаахкор бу дьэдьэн тальги инник барытын кэрэскэдии таһдьам. Бу яблоко сага иҥин диэбит курдук һэ. Ону оннук үөрэттэххэ, оказывается, оҕо бэйэтигэр чэпчэки тылынан хаҥарар буолан хаалар эбит. Ол иһин оҕону сахалыы өйдүүр, уонна корейскайдыы эппиэттиир эбит. Ол иһин ол күнтэн хаал ол оҕобун детскай игровойга оонньуу хаалларан баран кыра кыыспын ытта барбытым. Стористары көрбүтүм, оҕобун тутан бар сразу сүүрэн тиийэн бараммын, олох уу сахалыы аҥаран киирэн барбытым. Ону оҕом буллаҕына бу кулунна аҕай олох маннык төбөтө маннык көстөр хараҕынан маннык төбөтүгэр хаҥа программа киирдэ короче оҕобор уонна олох олох тылбаастаабаккабын хахалыы хаҥаран киирэн бардым элбэх паан өйдөөбөтө буккулуннаҕай онно хайдах эрэ утуйда онно буккулаан хаалан баран Ону хассын күнүгэр утуйа турааттаҕына бэйэтэ хахалыы эппиэттээн киирэн барбыта. Холобура, түп-түргэнник. Ону бэйэтэ түргэн маатык үөрэнэр оҕо ол иһин оннук маннык за, за одну ночь диэбит курдук өйдөөбүтэ. Бу мааманы хахалыы хаҥырыахтаахпын диэн өйдөөтө. Холобура, бу маамаҕа уонна мин кэрэскэрдии эппиэттиир кыаҕым суох диэн өйдөөбүтүм. Мин кинини оннук эппиэттээн мээгин тохто диэбэтэҕим, көннөрү киниэхэ миэхэ кэрэскэрдии эппиэттээтэҕинэ аа өйдөөбөтүм туох диэтиҥ хахалыы этэрэ игин диир буолбутум. Ол кэнниттэн уже кыһаллан, кыһаллан, кыһаллан этии оҥорор буолбута. Ол эрэн ол этиилэрэ буллаҕына икки үс эрэ тылтан турар этэ. Маама мин кэллим, ийээ мин бардым, ийээ мин кэллим итинник эрэ. Холобура, маама аһыы барыахха, маама тугу эрэ гыныахха диэбит курдук. Онтон буллаҕына икки аҥаарын туолуута эдьиийим кэлэ сылдьыбыта хайрытта. Где-то үс неделя курдук ыалдьыттаан барбыта. Ол кэлэригэр буллаҕына дьэ өйдөөбүт этэ. Бу эдьиийим корейскайдыы билбэт диэн, бу киһини кытта чахчы сахалары кэпсэтиэхтээхпин диэн. Ол эдьиийим кэлэн барыаҕыттан саха тылын уровеня икки үс этиини хаҥар ороҕо биэс тыллаах этиилэри оҥорорго хаалбыт. Үс нэдиэлэннэ. Инньэ гынан саха тылбытын олох маннык жестко көтөхпүппүт үөһэ. Уаа, ити эйгэ диэн наһаа үчүгэй эттин дии. Эйгэ диэн итини туһаныахха наада эбит. Биһиги кэргэммитигэр эмиэ инник араарталаабаппын наһаа холобур. Уонна билигин өйдөөн көрдөхпүнэ, оҕом алта сааһа уонна аахалыы тылын туттара маннык кыччаатар кыччаа, кыччаатар кыччаа. Оттон итинник туох эрэ маннык Ахлыы эрэ хаҥарар эйгэ баар буолуохтаах. Эбэтэр бириэмэ, эбэтэр күн, эбэтэр ол биһи курдук оннук. Наачы лайфхак эттин эти элбэх төрөппүттэр туһаналлара буолуо. Аха, онтон Атта билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Билигин мин буллаҕына атын хозяйкабын эһэ манна кэлиэхпиттэн оҕонньорум туох диэбитэ үлэлээмэ я тебя обеспечу диэбитэ оҕолорбун көрөн дьиэбэр олорбут ол иһин олорбутум онтон дьиҥэр пахамбай дии декрет уопсайынан дьиэҕэ наар оҕоҕун эрэ кытта түөрт истиэнэҕэ хааллан олорор диэн олох хаайыы кэриэтэбит ол иһин билигин буллаҕына былырыыҥҥаттан Токко кафеҕа үлэлиибин. Кафеҕа официанткалыыбын. Күҥҥэ үс час эрээри иһин биирдээбэр глоток свежего воздуха курдук бараммын үчүгэй дьоннору кытта кэпсэтэн алтыһан кэлэммин уонна дьарыгым диэн туох кета Korean Electronic Travel Authorization диэн Кореяҕа кэлэргэр туох документ толоруохтааххын олору ону толорунан дьарыктанабын уонна манна Вандо диэн куоракка олоробут онно олорор СНГ тан кэлбит дьоннор нарушениелаан полицияҕа тиийдэхтэринэ полицияҕа переводчиктыыбын вот атын наһаа переводчикпын ээ так хараҕар тиэммин тэплээп мин хаҥарабын тоҕо диэтэхтэр ити маннык корейскай холобура бытовой кэпсэтии уонна итинник полицияҕа кэпсэтии биир атын буллаҕа дии Ону тиэммин хороҕор копейканабын, но иһин бір оннук переводынан дьарыктанабын. Ол полицияларга эрэ атак атын сиргэ переводтаабаппын. Наһаа крутой күнде. Бір кэлбэх дьарыктааххын. Полициялартан крутой дьиэбэр кэлэн илии тутан хаткаҕа түһэрэн грамота иһин биэрэн барбыттара, анда киһилэрэ онно наһаа чуды переводтаабатаҕым, но оннук хайаабыттара. Махтаналлар аҕай просто. Киһи уох просто атын ол иһин. Көрүүй, оттон туох да боппуруостаах этим. Эн бэйэҕэр уон сыл анараа өттүгэр олорор Еваҕа туох диэн этиэххин баҕарыан этэй? Так, уон сыл диэн икки он бес сыл дии, икки Оччолорго эн кэргэҥҥин билбэккин, да? Владивостокка олороҕун. Үөрэххин бырах уонна корейскай үөрэт диэм этэ. Тоҕо диэтэххэ, билигин үөрэҕим тохтотуота суох. Таах эрэ диэбит курдук хэттэ ылар эбит. Ол иһин үөрэххин бырах уонна корейскай үөрэт диэм этэ. Потому что билигин корейскай билиитэ чахчы быдан наадалаах үөрэхпитинээҕэр. Онно бонус вопрос, бонус ыйытыылаахпын. Эн билиҥҥиттэн уон сылан уон сылынан буолар Евдокияҕа туох диэн этэн этэй? Ай, билбэппин, туох диэм этэй? Туох диэн сүбэ этэбин да бээбэр эбиттэр Билбэтим. Тугар этиэххин сөп, сүбэ этиэххин сөп, обещание да оҥоруоххун сөп, или оннук гыныма, маннык эрэ гыныма диэххин сөп. Ой, билбэппин да. Уон сылынан бэйэбэр тугу сүбэлиэм этэй? Хас саастаах буолаҕыный? Билбэппин. Кисикти билбэппин да уон сылынан бэйэбэр тугу этиэм. Атаһынан көрүй хас саастаах буолаҕыный? Хас саастаах буолаҕыный? Ол аҕына отут төрдүн икким буолар. Оҕон? Оҕолорун? Оҕолорум Вай, оҕолорум 15-тээх, 13-тээх буолаллар. Вот терпение, пожелаю себе терпения, наверное, потому что ровно подростковый период буолар. Онно эй, кыдьык туох диэмэтэ, олох не сдавайся, дорогая диэмэтэ, то диэтэххэр оҕолорум кырайдахтарына и так элбэҕи тулуйан аастыбыт. Онон билигин подростковый возраст сдавайся кыныма, оҕолорбун кытта сидиммин ситэримэ, то диэтэххэр оҕолорбун кытта, онто мин санаабар маннык дириҥ баҕайы сибээстээхпит дии саныыбын. Уолбун да кыыспын да кытта. Ол иһин бэйэбэр ити өттүнэн баҕар эмит олох оҕолорбун кытта ситимҥин сүтэримэ. Бу курдук учебатык доҕордоох баатык сылдьыҥ. Иитиигин тутус. Бэйэм это принципы воспитания хас биирдииҕэ иһин бир баар буо ол принципы воспитанияҕын тутус. Оҕолоргун кытта үчүгэй баайдык эйэлээхпит кырыт диэм этэ. Чүнчэ. Мен ала просто бардын ыйыттым быһылаах мен. Отен тумту ыйытылаахпын ду эйнин. Мин эйни ыйтахпын баарабын. Да? Жайыт. Кстати, туох үлэҕинэн кэлбитим дии. Голландияҕа дии. Аты мин санаабар вообще наһаа крутойбун ээ. Тоҕо диэтэххэр элбэх баай улахан баар компанияларга үлэлээҥҥин, олох карьераҕын даҕаны тутуннуҥ, холобур, ыал, ыал да кэргэн да буоллун, ийэ да буоллун, вообще как все ты успеваешь диэн ыйытыахпын баҕарыам этэ. Иккиһинэн, вообще эти Голландияҕа көһөн ким вообще тыллара ханныгый, хайдах звучит гынарый диэбит курдук голландский язык холобурун хаһан даҕаны истэн да көрө илик эбиппин. Онон эн Холобур, с нуля буоллаҕына хайдах үөрэтэҕиний уонна хайдах дьиэ ылбыккытый? Кыска молодецтаргыт вообще. Спасибо. Кытын баба просто ыйытты кадара бары билэллэр курдук ханааччым мин ха бэйэм бэйэм өттүттэн көрдөхпүнэ өйдөнөр бутта идея курдук булааччы холобура тибитэһик туох үлэм туһунан выпуск таһаарбытым онно Хаамай уратыта диэн отпуска хаччыта диэн быһаарбытым. Аны уһун баҕатык кэпсээбитим бастакы видеобар. Ол ата маннык, оччоҕуна маннык дии кэпсээбитим. Аны тайми бары өйдүүллэр бутта диэн бараммын быһаа испитим. Ол кэнниттэн ыннырык элбэх вопрос кэлбитэ. Өйдөөбөтүм, отпуска хаччытын манна эмиэ курдук аны эй выпускпатаҕым эбитэ буоллар диэн аабытым. Аһаа, чэ, короче, мин өттүбүттэн көрдөхпүнэ, хайдаҕый диэ, тоҕом 2015 сыллаахха Coca-Cola Владивостокка үлэлии сылдьыбытым, эйигин кытары билсэрбэр. Ол кэнниттэн ТХК-ҕа үлэлээн, Кылгастык үлэлээбитим. ТХК-ҕа. Ол периоды көстөн көстөн. Аха, миэхэ бассыбат дии санаабытым. Хадара бастакы үлэм Кока-Кола уонна ынырык күүстээх системалаах этэ иһитчээн процесстарын системалара. Ол ол күүстээх системаҕа үөрэнэн хаалбытым, онтон ЯХК-ҕа кэлбиппэр оннук курдук процесс буолбатах этэ. Олох атын тостотун менталитет этэ, ол иһин хайдах эрэ хайа сатаабытым уларыта сатаабытым, предлагайдыы сатаабытым, маннык гыныахха, маннык гыныахха диэн, ханна эрэ маннык улахан баҕайы советский, бывший советский, уруккута советский компания буолан ынырык бытаан этэ. Ол иһин ох манныкка бэйэм олохпун барар кыаҕым суох эбит диэн өйдөбүлгэ кэлбитим. Уонна баҕалсы бырастыы гынан мин атын сиргэ үлэ буллум, онно бардым диэбитим. Оччолорго Ол Москваҕа Роял Каниҥҥа көһөн кэлбитим. Аны Роял Канин оччолорго билбэт да этим. Тугу туох диэн компанияны ыттарга, куоскаларга ас астыыллар да. Это реклама Роял Специально аснааччы что ли инде курдук. Онно мен бэйэм өйүм мынык кыратык эстэн ылбыта. Эрээри киирэн көрбүтүм олох киһи аһынааҕар продукт производстволара ынырык ыраас этэ. Хаамай ыраас завод мин көрбүт хаамай ыраас заводум диye курдук. Андан ныртык саһайбытым онно ол кинилэр үлэлэрин процесстара системалара өссө ус күстээх этэ. Ол миһэбилээбитим ахан онно ол алта сыл үлэлээн бараммын манна кэлбитим. Туох диэн аатчым Роял Канин Кореяҕа эмиэ заводтаах по всему миру заводтардаах онно Марстааҕар кыракый там вон хэттэрэ завод баарына Корея хаус саҥа завод туппуттара онно биһитини Ковид хаана азиатский регион диэн балан хаалбыт. Ону мин бэйэм мое будущее в Азии диэн ыһдьыбытым. Ол иһин эйиэхэ киэтэн оттарбын да диэйдьибитим оччолорго. Ээ уонна Кореяҕа олоро бараары маннык настройдаах сылдьыбытым. Эрээриттэн онтукайым табыллыбатаҕа, аккаастаабыттара. Онтон оччоҕуна хайдах гынабыный диэн толкуйдуу сырыттахпына, ровно биир коллегам Голландияҕа үлэлии кэлбит эбит Марска. Мен онно Марска Марс барды Голландияҕа Марс барды. Голландия ханна баарый уопсайынан диэммин маннык хаддара хаҥа страница курдук хаҥа глава курдук арыллыбыта. Онно өйдөөн көрбүтүм, онно биир вакансия баар этэ. Онно биэрбитим, ону ыла испиттэр диэбит курдук. Онно Английский көстөөттө? Аха. Английскайдыы көстөбүт, голландскай наата суох. Голландскай тыл английскай уонна немецкэй тыл оҕолорун курдук. Да? Смешение, аха. Эти били Англия уонна Германия кырдын олороллор. Территориально, ол иһин хадара буккуус барбыт. Эрээри голландецтар бэйэлэрин маннык идентификацияларын ынырык күүскэ дьадьылар. Ага, мы голландцы, эне курдук олоҕу просто биһиги эне курдук. Это эрээри исторически урукку тоҕо көрдөххүнэ, урукку историяны көрдөххүнэ голландецтар ынырык элбэҕи оҥорбуттар, ынырык элбэх сири-дойдуну арыйбыттар. Это били оҕо сылдьан кинигэйин ахтаххына, туох голландецтар олох первый морепроходцы бытта ити өттүнэн туох баар элбэхтэр. Уонна эрээри кыып-кыракый дойду, һэ? Кыып-кыракый. Эрээри влияниелара ынырык элбэх эбит. Хайдах Тылын Туопсанан тыла бэйэтин аата суох эрээри бэйэм баҕабынан үөрэтэ сылдьабын. Оҕобун өйдөөрү. Һин биир оҕом тыла буолар эбит Өйдөөбүтүм. Оҕом билигин мин оскуолаҕа сылдьар түөрт сааһыттан. Онно манна олорбут тухары голландскай оскуолаҕа үөрэнэр. Та вот нууччалыы тыла бастакы турар киниэхэ туһанарынан һэп мультиктара паапабытын кытары кэпсэтэрбит нууччалыы Онтон ол кэнниттэн урут хаҕалыы этэ, онтон билигин голландскай буолла уже. Тоҕо эйгэтэ, оскуолатын эйгэтэ голландскай. Ол иһин кинини дөөрөбүн, кинини кытары алтыһарбын, бэйэм үөрэтэбин. Нэдиэлэҕэ иккитэ биир оскуолаҕа сылдьабын, нэдиэлэҕэ биирдэ анараа оскуолаҕа сылдьабын. Онно холобура оскуолабыт ынырык элбэх 80% оҕо биһи оскуолабытыгар дьиэтигэр атын тылынан саҥараллар. Голландскай буолбатах. Ол иһин кинилэргэ төрөппүттэргэ анаан маннык уроктар буолаллар, нэдиэлэҕэ биирдэ голландскай үөрэтин, оҕолоҕутун кытары голландскайдыы кэпсэтин игин диэн. Эрээри хороҕор туох хайааччылар кинигэ биэрэллэр. Кварталга биирдэ там кыһын хаҕаланна, сайын кэллэ, саас буолла, күһүн кэллэ диэн маннык кэрчик аайы маннык кинигэлэри биэрэллэр. Уонна уруһуйдаах эрэ. Иһдьээ барда уруһуй. Уонна туох дииллэр бээҕит тылгытынан кэпсэтин диэн. Бу кинигэни көрөргүтүгэр бээҕит родной тылгытынан көрдөрөн кэпсэтин. Оччоҕуна өйдүөҕэ диэбит курдук уонна оччоҕуна голландскайга эмиэ маннык үөрэниэҕэ диэн диэн баар. Аны хайдах ылбыппытый диэ? Дьиэни буллаҕына ытаан саҥаан ытаан саҥаан нэһиилэ ылбыппыт эрээри манна системата туох эбит Миграннарга ВНЖ-лаах буоллаххына ылыаххын сөп. Ээ, оччоҕуна типа оччоҕуна на всю жизнь холобура эһиэнэ буолар дэччи. Туора маннык аа, чебэлти. Это хорошо. Ол туһунан отдельно видео устуом. Наһаа уһун историялаахпыт то ытысы эти били урут Эйнхойун ортото олорбуппут айда Бырааһынньык бырааһынньык. Оруонун амыстан көрөн бараммын, вау, наһаа үчүгэй, маннык типа бырааһынньык аайы таһыттах кылаҕан түннүктэн маннык хайдыаххын сөп инди санаабын. Иккис бырааһынньык кэнтэн, оо, нет, эмиэ баар бырааһынньыктаммын. Эмиэ тыйбаттар эбит диэбит курдук. Аха, өссө ынырык элбэҕи таһарааччым суох диэбит курдук маннык дии хатаҕын. Спокойно тиһэтаҕын онтон эмискэччи ким эрэ аа диэн хаһытыыр таһырдьа. Уа. Онон уһуктан кэлэҕин онтон эмиэ онтон атаҕдыйбаккын диэбит курдук. Лен ити сыл тухары олохпут доруобуйабыт маннык нервнэй состояниебыт ынырык мөлтөөбүтэ. Билигин таһырдьа хааман истэхпинэ ким эрэ улахан баатык хаатаадаҕын алаш нет не диирин диэбит курдук. Ол иһин бу дьиэҕэ билигин ханньана хаанньабыт. Поздравляю, олох наһаа үчүгэй. Вот. А так, как успевать тир то никак практически диэбит курдук. Иһин биир олох бара турар, бу элбэх баайы киһини кытары кэпсэттим дии. Уонна элбэх баайы киһи кып-кылгас аҕыйах сыл иһигэр олоҕун тостулар тээспит диэбит курдук сөп. Эн даҕаны холобурун эмиэ. Уонна ол тостуларытан баран билигин үчүгэй баатык олоро сылдьаллар. Ол аата мин өйдөөн көрөрбүнэн дьоннор опоралара баар. Ыһыллан хаалбатахтар ол үс-биэс сыл ыккардыгар диэки хоох төттөрү маннык хомуллан ынырык чөкө ынырык маннык бэрээдэктээхтик мин маннык этиһэбин сыл-сорук турарынан Мин буллаҕына ыал булан бараммын хайдах оҕо төрөөн бараммын дьэ уһуктубут курдукпун. Олох олох ыһыллан баран под ноль тиийэн баран вообще минус тиийэн бараммын дьэ маннык хомуллан хайаан эрэбин дии саныыбын билигин. Бу наверное былырыыҥҥыттан даже. Былырыыҥҥыттан дьэ олох бэйэбэр опора буламмын бу маннык буолуохтаах, маннык гыныахпын наада инник иннигэр харды как будто бу иннигэр маннык утуйа сылдьыбыт состояние курдук эбит оказывается. Онтон ти оҕолонон бараммын. Манна ыал буолан бараммын, оҕолонон бараммын, ону бу иммиграциялаан бараммын. Дьэ, олох киһи ханан иһин отуйрахан баайга диэхэ. Ол сенин оҕолорбуттан, оҕолорбун бэйэм эрийдэн курдук буоллаҕым дии. Тохто көмөтө суох иһин, ол иһин ыарахан это зато бэйэбин олох хаҥаттан оҥоһуннум курдук. Хаатар паапаҕыт туох күнү быһа үлэлиир Күнү быһа үлэлиир уонна холобура биир оҕо ирдиирин курдук элбэх бириэмэни сатаан биэрбэт ол иһин Мин иреалым этэ диэн. Инник оҕолоох биир дьиэҕэ соҕотох Аннары крутойдук олороҕун диэн. Икки сылы быһа ол иһин психологтаммытым. Психологпын кытта олох хайаабытым, үлэлэспитим уонна зато зато уже как будто маннык этап взросления ааспыт курдукпун. Школа жизни, которая уже маннык хотя дьэ опоралым курдукпун кычык. А так наһаа крутойгун дии саныыбын мин. Ине барытын Кыдьык крутойбун. Он билигин уже билинэбин аа. Кыдьыкты проделан очень большой путь, очень сложный. Ол иһин Конечно, так делать нельзя, но мин случайбар хата буолбута да ордук диэбит курдук. До буолбатаҕа тылбаҕар минҥэ диир оннук утуйа состояниеҕа дьиэм диэ курдук. Чокучок наһаа үчүгдүк кэпсэттибит. Мин просто астынным. Оннааты эйиэхэ инникигэр барыта табыллан истин, олоххор, үлэҕэр ситиһиилэри уонна дьоҥҥун кытары ситимин өссө дириҥээн, өссө үчүгэй буолан истин диэн баҕарабын. Махтал. Иэхэми. Наачебик Голландияҕа интеграцияланан, үчүгэй бэйэҥ социальнай докторгын куруккун булунан үчүгэйдик үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал, спасибо. Мин абар Варя мин олохпор эрдини түргэмэтик Мин абар Варя мин олохпор олохтоох пример человека, который маннык всего потихонечку всегда достигает курдук. Даже маннык ыарахан баҕайы кэмнэрбэр эйигин саныыбын кыдьыктыы маннык Варя курдук тоҕо эрэ именно эн кэлэҕин Варя курдук санааҕын түһэримэ маннык иннигэр баран ис маннык кыра-кыралаан маннык хайаабакка маннык маннык түспэккэҕин аажы маннык тык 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 баран исти хадар миэхэ пример человека который маннык всегда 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 идет маннык выше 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 курдук онон кыдьыктыы ыарахан баай түгэннэр бэриннаар эйигин саныыбын Спасибо. Эдэтни кэтэспэтэҕим. Махтал. Наачи. Ытылыкпына арахсаалык. Давай. За, еще баты кыңынатар. Махтал. Recording stopped. Я. Махтал! А так вообще реально я не ожидала, что ты так скажешь. А так Вау! Бэбэр мне никтехпин надо подчан. Запись тетин. Recording in progress. Дьэн хаҥырдын бэтэн. О, бэтаҥар. Киһин ынырычы буолбут Да, спасибо. Я не совсем доволен. Но брекеты тема, де? Да, жестко хайа. Это маннык видно жестко маннык. А то в том-то дело прикус будто недовольна буолбут. Ана мэ брекеттаах дьүтүн дии. А, мин эмиэ прикуспун недовольна хаалбыт. А так мен очень был. На, ну, маннык бары видеолаахпын, короче, телефон. Да? Уста турар да игин? Это бу. Ага, а то устат бы игин? Это немножко устуохтааҕа акция. Да. Кыртык шокпун. Кыртык билбеппин. Усваивать надо. А, тохтун таргын. Тохто! На самом... Тохто! Связь брала. На самом интересном месте. Ага, биир күн биир түн утуйан туран баран.